Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, kami dari tim Beraja Manggala Siliwangi akan mengadakan kunjungan ke hutan belantara untuk meneliti dari alam sekitar. Yang mudah-mudahan kita walaupun cuma berdua sama Kang Didi diparingi keselamatan dan doanya dari pemirsa semua. Semoga dalam perjalanan dikasih keselamatan dan kelancaran sehingga kami bisa balik lagi ke tempat semula yang ada di sini dan pulang. Oke, lanjut. Salam Beraja Manggala Siliwangi. Dan ini teman saya, Kang Hari Panca ya namanya ya. Kemarin dia kena ini sebrotan ular apa tuh kemarin tuh? Ular kobra. Berapa meter kemarin? Kena wajah ya. Alhamdulillah masih diparingi selamat. Ini entah kayu bambu apaan ya. Banyak bambu. Di sini juga ada ini kayak makam kecil. Ini batu apaan? Alami ini. Ini benar-benar sangat alami. Kurang tahu ya batu apaan ini. Lanjut. Hah? Ini dalam hutan ada bambu ya, pohon-pohon bambu. Ini akan udah entah berapa puluh tahunan. Kalau ini Kang Didi nemu apa nih? Ada apa tuh? Bambu. Ini mah ngebolang aja, bukan untuk apa-apa. Apalagi ini bambu ketuk ya, kalau nemu syukur, nggak nemu ya nggak dicari dah. Di bawah jero cincin dua kan kelihatan di anak di atas cincin apa ini ya, pohon jati di atas, kelihatan pohon jati. Posisi hujan pas di dalam hutan. Alhamdulillah nggak terlalu gede ya. Seadanya aja ya, kita ngobrolnya juga seadanya. Lanjut ini tempat lumayan angker di sini.
untuk pelestarian alam, tempat ini sengaja saya sembunyikan nama tempatnya. Yang jelas ini lagi berada di dalam hutan. Bismillah aja, bismillah. Semoga diparingi keselamatan, tidak ada apa-apa. Tujuan tidak ada tujuan jelek. Kami datang ke sini dengan tujuan baik. Bisa kalau kita menemukan ini ya, di dalam hutan ada kayak semacam pemandian. Nah, airnya bersih, bisa diminum, air hutan. Kita buktikan ya, diminum. Ya, pemirsa, airnya sangat jernih, nikmat, dan rasanya tuh agak manis-manis gitu. Barangkali Kang Didi mau nyobain minum manis aslinya nih. Sok, kalau mau minum. Gimana ini? Komentar. Seger ya? Oke, mungkin pemirsa, ayo kita lanjut. Ini bisa kelihatan ya, mungkin ini kena petir apa gimana ya. Dulu pas kesini ini pohon-pohon tuh masih utuh dan kelihatan sangat hijau tuh. Ini sekarang banyak yang tumbang-tumbang. Oke, siapapun yang melihat video ini, ya intinya kalau kemana-mana jagalah pelestarian alam sekitar ya. Insya Allah kemanapun kalau kita dengan tujuan niatan baik, bakalan selamat ya. Dan doanya juga buat semua yang melihat tayangan video ini, semoga kami berdua sama Kang Didi ya, semoga dikasih keselamatan. Ini ada pemakaman pemirsa ini. Bisa dilihat ya, pohon-pohon sangat tinggi kan. Mungkin kalau sama ujung sana ya sekitar ya 40 meter apa 50 meter ya, tinggi sekali itu.
sangat tinggi sekali itu. Posisi jalan bisa dilihat ya, terawat. Mungkin kemungkinan besar ada kuncengnya di sini. Wah, ini pohon apa nih? Yang tahu ini pohon apaan pemirsa nih. Tangka naon yuk pakai untuk jadi yuk di pot tuh di pot cari yuk. Nah lu susun lagi nih. Oke pemirsa, ini ada sebuah balong ya, apa atau apa pemakaman apa balong, nggak ada balong apaan ini, tempat pemandian ini kayak, iya bener kayak tempat pemandian. Ini airnya sangat jernih. Itu talas. Auranya juga di sini bisa ya gimana bahasanya, terasa agak beda lah pada tempat yang tadi. Tapi bismillah aja, bismillah. Tidak ada tujuan jeleknya datang ke sini. Saya dari tim Braja Manggala Siliwangi datang secara baik-baik. Ini air mengalir dari bawah ini, di bawah pohon. Ini datangnya dari bawah pohon. Padahal sana tuh sama, yang ada sana. Ini asli dari bawah pohon. Oke. Ini tempat pemandian. Ini saya. Ayo lanjut lagi. Is. Oke, kita pulang. Oke pemirsa, perjalanan kita sudah menemui batas hutan ya. Ada lagi sebelah sana kita keluar dari hutan. Alhamdulillah perjalanan dari mulai kita berangkat tadi sampai ke ujung tadi yang ada makom itu di paling keselamatan, sehingga kita bisa masih sehat dan terus semangat untuk kita lanjut pulang. Untuk itu tim kami dari Braja Manggala Siliwangi dengan acara ngabolang itu cukup sekian dulu, dan sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.